Buche de Noel. Bonjour! Je m'appelle Jorge. Je m'appelle Peter. Je m'appelle Angel. Je m'appelle Matthew. Ingrédients pour les biscuits. Cratouves. 125 g d'estroquet. 100 g de feu. 60 g de bière. Un café de lait. Une pince de sel. Séparer les blanches des jaunes. Battre les jaunes et le sucre. Les mélanges blanchettes. Ajouter la farine. Les bleus mois. Et la louve. Battre la blanche sauce et nage. Une coupure à la plate. Verser sur une plaque recouverte de papier sous beurre. Cuire 12 minutes à 350. Sortir du four et roule avec la papier soufflé. Ingredients pour la crème au beurre. 100 g de chocolat pâtissier. 200 g de sucre glace. 150 g de beurre mou. Fondre le chocolat au bain-marie. Travaille le beurre. Ajoute peu à peu les sauces glace. Ajoute le chocolat fondu. Déroule les biscuits. Nappe de crème à beurre. Voilà à neveu bien sûr. Coupe un extrémité en bisous pour former une branche. Nappe de crème au beurre. Dessine les écus à la fourchette. Pain.